Naka-plain yan. Yun oh. Sana all. Guys, oh. Dami na huli ng kabayan, oh. Ayun, oh. Uy. Dami, oh. Nakasiga pati isang dory. Laki. Oha, oh. Pwede na. Uwi na kami. Hmm. Laki pa naman. Ay dito oh. Ano? Meron pa dito, oh. Dami pa yan oh. 5 pa yan, 5. Oo. Oh, titira harvest lang naman. Tayo na oh.